Hello, sopite ho. Na damdam u nam, kei jong kadam jing e. Keima hi Palutpu kahin, kei jong Kangpokpi District, Saheibung Vangkho a cheng kahin. Ginchat louvin, boina ahung um kha tan. Saheibung a pat na hi kei jong hi chapang ho school kaina, class lelna ho ti tau. Lelna ho kaina hi boi phat na hi Churachandpur, Layangphai kho a hi in bhara khat kala hi. Ginchat lou beh in gal a tu lou hung min ahile. In lang kanung phah thei tapon gal in lap dan phat in. Thil la loi jong imacha kipuro thei talou. Hitia hi genthei tah a, kikimangcha hin. Hiche uva hin Layangphai a pat hin, jan hi lah chun, ka umnau kati behseh phat u chun, kahung kichon to kit uvin. Hichu tehse chat mu to kimai a chu. Kei jong kanu hi, gal hung kipat phat chun ama hi, akah le gamnoi a giu le, pipi ahile, Kangpokpi langa polut tau. Kangpokpi alhut uvin, Kangpokpi a kon chun ahile, DI a hin, ni ni le jan khat ahin pu kit u le, tu hin paralyze in adammo tan. Chijeh hin, khosung langa duty pu lang, ilang jong akiche thei tapon, Saheibung langa hin. Nommo chu kasa lheh jengin. Chua hi, ama hi tua hi Huggies kichenpi a. Hapta khat lama Huggies chen ding jong hi hamham a kiholdoh na na jeng in kin lang hi. Chapang ho school a kai kit u le. Chua kaloi in boi le. Ati sipi, sipa bolai ma tha in kei in hel themthem a sum lon ni umlou. Jong loi le pai ho kithopi na jal a chu. Huggies man ho hel themthem a kimai tai ki um. Chua Layangphai a pat hin jan hi lah chun kakichon to kit uvin chulai hi. Mongyang khopi, Mongyang khopi school lai hi kapan sa hin chi kani hi, free a ilusah uve, lusah te. Tu le tua hi, chulai hi, kaget ding na hi, chulai bu le me kakihon jiu hin, kitchen a kaman u ahin, ahin, abana chilang hi, Chulai hi le latrine temporary a gana ganga kasem ahi. Nel tan kasem doh thu kei jong hi mistri kahi bouve. Chulai hi le kathing koina ho hi. Hiche ho hi bu le me kakihon u ahi. Chulai hi le nungah gollhang akinei phat na chu bathroom nasatah a. Lunggel sao tah nia bathroom nasatah khat kisem kit ahi. Chang hi bathroom hi. Chua hi, ahitai kikimangcha hi. Chulai hi le, ka insung u ahi. Tu le tua kapansah na. Thil le lo machang kipulou lou. Tai chapang ho dia, hel themthem kani pulou ahi chi jing hi. Chi hi le kaloinu hi. Tu le tua. Next a di pa kisei nai. Kanu le chapang ho gin na. Chi hi kanu hi. Tu le tu lama hi paralyze dammo ahitan. Lhanga, tu le tu Huggies kichenpi a, lhanga Huggies kichenpi a ta hi. Ding jong dingdoh theilou, akitousah hi ti jeng hi. Atou le amu hi chi alhah kah jeng hi in. Tua se chu, tu le tu kimanchahna, tu le tu kadinmun. Gal kipat til a chu ahile, tarik 3 a hung kipan in, tarik 3, tarik 5 ni a pat a kei hung front line langa volunteer ho en hon a, tua kimun nom, khua khu kani pan ahi. Hapta thum kani pang in, bu hon me hon in, kani pang in. Chua chu, akhon eiho khat le ni ahung nung phat na chu amaho kan ngen se kit uva. Kahung nung kit na, pasei toh hin, pasei gari thao kathun hon a, akho khoi pumpi kachop kit hon a. Chuchu front line langa kathah kit hon hi, keini bol thei chun. Pasei toh kakithon a kathah kit hon a. Chua chu ahile, kanu dammo in puhdoh pi phat uva chu, idei banga kivah thei talou. Kei langa kibui thei talou. Front line langa kithah thei talou ahitai hi. Ahi chi numei chapang ho le kanu le kakitimpi a, kakibuipi jeng hi, kakipah e. Mipite ho, kei jong kadam jing, nangho nadam jing jiu jong kakinem in. Gal le tol toh bui toh hile, episode jong hi dei bangin kahin bol thei pouvin. Keiho jong hi alam cheh a kaboi cheh uvin, kei jong Saikot MLA pa in a um kahin, ama jong hi tu le tu dinmun a hi in le lou mun jong anei nai pon, tua hi ama in kasah jing lai tou ahin. Hilai hi niseh a chakun ji Sunday bou hi kichol ahin. Hijeh a hi phat ong jong kanei be pouvin. Pasei ho, papi keiho jong phat ong chu anei lou mai thei u, anei lou mai thei u ahin. Keiho alhangpi a hi kei hi pung langa mun, lang mun a hi in mun nga a ka um ji ahin. Jingkah kahung thodoh pung 8 le an nia kache phei. Pung 9 ho ahung lhin le natong a kahung kit jiu ahin. Abanle nilhah le an nia kache kit. An neh chai chai le lang in mun nga dinga kahung kile kit ji ahi. Tulai tah katoh u hi. Lai lai sung kan kam diu banle nui lang toh. Nui lang toh ka. Nui lang retaining wall toh kan bol diu ahi. Hey guys, juga lia kipang bou e. Every time working, no stopping. Dei tam ho ne. Lang ho kana toh nau hi ve vo. Tuni ka pai na diu dan. Fencing bol na ding foundation ka leu hi. Ama hi mohori hi. Mohori. Mohori vana kitoh sai ha. Tavin ve tong alum. Sa. Ama hi he. Mohori pa hi tu chung. Mipi te ho la hi le ka um nau ahin. King lang khu kitchen. Kan en a mun u hi abanle aban pa hi ka gina mun u. Lang khoi le sepai ho umna. Ka gina mun u ahivanga, ka room u ahivanga kihi kha lou hi. Ka hi an ka neh diu, ka che phei diu hin, ana dam sel sel tau te. Kei hi Pa Thangpu P4 member ka ni, ka hi in, masa chun Manipur a jong kana cheng ahi in, ahivangin Manipur a hung boi jeh in kei jong sum le pai, neh le chah hol ahah jeh in, Mizoram lang kana jon ahi in tun tadi a hi, tilai mun, basketball hihen lang futsal kiti in, tilai kichepna mun hi, a besui a kipangin, ka mahajon pa jong phatah ahi in, tuna hian, tilai mun hi, a bekol a kipangin, gancha jong, gancha atum tum khel hihen lang, jong, cha jong kiva ahi in, tilai a, ka umna, chi anei pa hi, ti hi, hall hi, private a, ama private a kisem ahi in, chulai a chu ama anei pa hi hile KT Bakery, kiti ahi in, bakery hi kum 50 val lang, ana bol ahi in. Tuna hi, imalanga hi body jong tamtah um nalai in, park imama ho jong siam di kiti ahi in, tilai hi ve, in ve di ahi in. Tilai ho hi gallery, kichim ho, a ve di ho, mipui ho touna di ahi in, ahivangin tu tadi a hi ki complete chet nailou ahi in, anoi langa hi, hotel, restaurant te toh, a kichim ho, kibon kikhel lele na di toh, bathroom imama ho um ahi in, tilang hi, stage kiti ahi in, tilanga amasanga, net jali kiti chi hi lakdoh thei ahi in, tilai a hi khompi hihen lang, ipi ham concert hihen lang, crusade hihen lang, program ima jouse, tilanga hi man thei ahi in. A i vet. Kichimna hall, kiti le basketball toh futsal kichimna ahi in, a in mai lang ti hi, Parking Jakarta abon a thah di ahin. Hiche ho hi gallery jong hi langkhat jong kichai nailou ahin, langkhat jong kichai tan. Chava ho kel. Kel hi 30 val lang um nalai in suhmang ding kiti ahin, ajeh chu futsal langa kaboi tah jeh in, gancha avekol ding jong kium talou ahin. Kisei kit le, masanga Manipur hung bol til a chu, kei jong kaboi mama in, neh le chah jong ngai in, aholna dila, sum lona dila umlou, imacha la kibol theilou, ahivanga ikhosunga jong sum don le kai jong ijat jat ahung um le, kiboi cheh cheh in, chijeh a chu iti sei ding ham, Mizoram a kaloite ho toh phone a kakihouvin, kaloite ho jong achunga kipa thu kahin sei nom in, ajeh chu WhatsApp group kisiam in, kei Mizoram langa kache theina dinga hi sum jong ahin tuh khom in, chijeh a chu kei jong Mizoram lang, kakho lang che thei kahin, kaloite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Vaiphei fans ho jouse kajana salam kahin bol e. Tuchung boina kakimanchah dan ho themkhat hin sei katin. Kala YouTube a upload jong chu khat le ni um in hijongle, tuni nikho hi aboncha kahin sei katin. Gal hung kipat til, keu chun kimun nom langa dingin, Koite lui, Koite langa lamkai ho, amaho hi dungjui chun pumpi kachom lhonin, valut ho. Pumpi hi long 20 lang kachom lhon a. Hiche kimun nom lang katha, amahon khoa pat a front line langa kho hin. Hiche chu khatna hile. Hichea kahin chei chei chun, hiche tua kaumna mun la hi KKL complex ahin. Ambulance khu katol a. Jingkah nilhah in kahop uva. An hop a kichai le sun le. Kala damlou, pu le ding um le ta chu pu lia. Pu kimang ti. Hiche asunga jong hi, gina um in. Amun a hi kagi den u hin, KKL ambulance bolpa Manggou toh. Hiche kagi nom chu. Themcha khat, num hijongle, chomkhat vejop mo te. Kagina room, dia te. Chulai room hi keiho gina ahin. Tua ambulance atha tolpa Manggou, ama lai a hi room ahi. Hiche lai a hi loite ho helper ti ding ham, Lilian ahin, Lalli. Ama lai room ahin. Kei lai hiche bench sunga kalup, lai kalup jui uva. Jan le good night kakihal uva, hiche chu kangkal dan a kimang ahi. An hunna lang, jave kit u te. Jingkah le dal le alu, nilhah le alu le dal. Lai, ta ta. Ahun hon, ahun doh ji uva. Sam ye be ma hun doh ji uva. Enu ma pa cha ma mo ben. Soi la ka tui bom ho. Tua hi. An hom a ka chi ding tai. Kan po hoi ve ho nunga. Ya hoi ta mi ni an hom ni hom. Soi ka hom diu ko ta jao le. Lang. Nahoma kache doh ahitan. Hichan chu hitante, tu chunga. Tu chung kimanchahna bol thei chan, kan sei thei chan, hichan chu hitante. Kei hi akum jong alet kahi taijin, kaphat jong ahi jep tapon. Hijongle, hiche hin, khotho thang ahiloule, insung a che tei ding ahi jeh chun, insunga kei thakhel ding, cha le naote ho jong, eite cheng apha tauvin, li le nga aum un hijongle. Hiche kah lah hin, ipu ipa ten, jechen ding kiti khat, insunga hin tulai tah hin aumin, chate ho hi. Ajechen ding laitah jeh u ahi jeh chun, kei jong, jat le nam, gam le nam ngailutna a, mipa hijongle. Kakigot a, hilai, S Nabil post a hi, chapang ho toh, hita hi. Lungmong le lhamong a, kaum uva, hitia chu, igalmi ngah jinga kaum ahi. Hichea hin, ima kibol thei tapoijin, itha hat jou tapon hijongle, lungthim le tha ahiloule, amaho thanop theina, amaho kitil theina dingin ken jong, ikum ilha let ta jongle, ken jong pan kaga la a, tuni hi, ani 10 channa Pathen in nikho pha eipeuvin, ni 10 chan geiya jong hin, boina hahsatna toh, kakitoh pouvin, tuni nikho date 1 a hi, keiho jong, naote mi 20 kahiuvin, hichu nat le sat umlou hela, tuni a hi, in langa kahung diu ahitai ti chu, kahin sei hinte. Hilai hi MB Post 1 ahin, hitia hi kikimangcha jing ahi. Hilai ho hile set mobile charging na mun ahi, hilai hi. Hiti ahin, hilai hi duty post ahin, cha hi. Duty pu ding ding chu cha hi. Hi si a. Ahita chu. Hilai hi Post 1 ahin. Post 1. Hiche kikah hi phailei. Hicha tah hi kiche in tin hilai khu, hilai aga kin, gari kingahna khu mess. Mess in akhel langa. Akhel lang. Hiche khu duty post khu. Hiche khu Post 2. Post 2 ahin ahi. Ahita, kan. Post 2. Hiche khu Post 2 na. Hilai hi duty post sanga gasang doh mun ahin, hilai hi binocular post kati ahin. Hicha jong hi, kimanchah dan hi, hitia hi rotation a kiche ahi. Tua hi, naote toh kakikhel ding. Amaho chesuh an ni. Hilai suh khu ga veng e kin na. Hiche post hi number 2 post. Anoi hi post khat ahi kit in, achung hi, hiche hi leiset kisung ahi. Leiset kisung a. Hung o. Kap tai. Hilai hi anoi den ahi. Hilai a hi jan le mei kakiti uva, alum thei thei lum. Hiche teni a khu meithal long kidosah jing ahi. Hiche ahile, gu khum, akhum ho jong hi. Adat, adat thei hi. Ilam hi kotcha. MB Post 1 leader pa koma gache. Thisan gei gei ha, ma dam ha dam lou ha. Nau me na. Ei, kom le, tao. Aphai, nong kholai le. Pen he o. Ei, hai ti kai jeng le. Ipi ti le nati ta. Tuni chu. Von ima, meichang ima, na lhen tu ta pa. Ei, keiho hi, kahung va pat sa hi ong. Ei, hitia hi. Nilhah hi le maicham kisem va ong. Hiche Bible hi. Ei kham kham a kakhel ji va ong. Maicham kasem chai le, duty hoitah kasem peh a. Hitia chu jan kho a kitol le. Damsel a. Hung jing thou le, hitia chu ban ban a kache uva. Nomtah a kakivaipoh hi keiho hi. Aphai, aphai. Hitia hi kakimanchah u hi. Pathen jal ahi e. Kahung a pat na chu tichan hi um ding kakiginchat lou na. Pathen jal a, Pathen koma kathumna hi Pathen in san. Pha chu, nang jong. Tuni chan a hi boina umlou hi la. Nang jong nadam hi e ti uva na. Chu bou, kadam lou na. Hitia chu, ai, tuni chan a hi um ding a jong kakitahsan lou. Pathen jal a na. Kei jong, ei jong. Tuni a chedoh thei ding a, kakipah dan. Se hi, Pathen koma, hi mo na jouse, ama koma i ngah phat le Pathen in lampi pi agong nai. Ahi lou va, nang jong dammo thim a nahung a na. Damsel a, asunga chun ajo le, i dim sung u chun. Themkhat. Nat chu hung sang jep hen lang, jo louna di bang hung um le na, apoi, apoi. Chu. Iti ha. Nabil hon. An choi u chu ha. An choi u. Sprite che. Chi Sprite hi, tu jingkah Vaikun kun na hi Nabil houbung upa hon, frontline a duty um ho, tuni ajo chan a na um thei u tia, maicham hung sem uva hiche Sprite hi, post ni ahin khat khat ahin koi uva hiche hi, ana don khom un ati uva tua hi kan don diu ahi. Apha, apha, kipa um, kipa um. Oh, tua hi an neh phat ahi tan, tua hi pung ijat ham? Pung 8, pung 9 ahi tan, tua hi an neh a kache diu te. Bye bye. Hai, hai. Tuni hi nache di ta. Hei, tuni kache diu tan. Ade. Sa me vang hi. Khat ve ne ve nai bon na. Pa. Tuni hi an kam me hi. Ahi a tui khat. Pha na an kong ahi ta ja hi. Manager nun in khelai ahi. Tu chunga hi amani command na ahi. Ki um ahin. Kisuhkhat thei jeng e. Adim hon jong kilou thim thim. Thu isei jong le idonbut vah lou minute 10 jou le idonbut hon ya no. Tu chunga. Command teni hi. Adim he jeng e. Group photo kan kilah diu hin. Tua hi aum lou jong aum in. Aum cheng cheng hin. Lim kilah, ichengse hi tuchung gal kiti le, ahung kondoh kahiuvin. Tua hi, chapang mi thum avat in hijongle, aum sese hi, icheng hi kahi tauvin ahi.